Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya takzimi, para pejabat yang berkenan hadir, wabil khusus sahabat saya Bapak Bupati Gus Irsyad beserta jajaran Forkompinda yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka santunan anak yatim peringatan Tahun Baru Islam yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser yang saya cintai, hadirin hadirat warga masyarakat Gempol Pasuruan rahimakumullah. Makan gorengan, minumnya susu. Hei orang Pasuruan, I love you. Iya, cerewet. Alhamdulillahirabbil alamin atas skenario Allah. Di Mina saya ketemu dengan Pak Bupati. Pak Bupati merencanakan mengundang saya di bulan September atau Oktober. Ternyata warga masyarakat Gempol bisa mendahului Bapak Bupati. Itulah kenapa saya sering mengatakan manusia boleh berencana, tapi ingat isi ATM yang menentukan. Mungkin Pak Bupati ini baru seminggu kundur haji Pak Bupati ya. Saya sudah 20 hari. Mumpung ini masih bau tuh, tanah suci, saya doakan semoga warga masyarakat Gempol dan sekitarnya segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Larung rampung cangkemmu wis amin. Segera dipanggil oleh Allah untuk menunaikan ibadah haji dan umrah. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya meyakini dengan sepenuh hati tidak ada satupun kejadian di muka bumi ini, baik yang sifatnya menyenangkan maupun yang tidak menyenangkan, kecuali atas izin Allah. Termasuk pertemuan malam hari ini yang bagi saya sangat menyenangkan, walaupun kurang menyenangkan karena belum ada kopi dan degan. Saya tidak minta, hanya mengingatkan. Nah, kalau kita meyakini bahwa semua kejadian itu atas izin Allah, maka disitulah kemudian kita sebagai hamba harus yakin tidak ada satu perkara pun yang luput dari pantauan Allah. Mungkin manusia bisa dibohongi, bisa ditipu. Apa yang kita lakukan bisa dimanipulasi. Contoh,
Ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas, posting foto di medsos itu rata-rata manipulasi. Fotonya lebih indah daripada aslinya. Postingannya wow. Begitu ketemu asli orangnya, weh. Makanya saya sering bilang, tolong kalau posting foto jangan diedit cakep-cakep. Kasihan Gus Miftah yang sudah cakep dikira editan. Manusia bisa kita tipu, tetapi Allah tidak bisa kita tipu. Karena Allah mengatakan wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Sebaik-baik pembuat makar itu adalah Allah. Mau sehebat apapun kita menyimpan bangkai pasti bau. Maka hari ini saya posting barusan mau berangkat ke sini Pak Bupati. Saya mengapresiasi kerja Pak Kapolri. Alhamdulillah. Ini membuktikan apa? Tidak ada satu orang pun yang kuat di muka bumi ini. Makanya kamu jangan bangga ketika jadi anaknya siapa. Atau jadi temannya siapa. Karena gak ada backing yang kuat. Gak ada orang yang kuat. Yang kuat itu siapa? Aturan. Yang kuat itu apa? Kesatuan. Maka disitulah kita diperintahkan untuk taat aturan. Saya tadi cerita di Mojokerto Pak Bupati, ketika saya di Bali, saya ketemu dengan bule dari Australia. Kebetulan saya beberapa orang dari Australia masuk Islam kepada saya. Saya di pinggir pantai kepada bule yang sedang sumur, susu dijemur. Lah mong kok tangan tok, Cik? Kopinya kayaknya Cok, ini lah Cok. Makasih ya Mas. Kok hari ini bisa matching ya? Taplaknya biru, cangkirnya biru, baju saya biru, sempakmu. Bismillah. Mohon izin Pak Bupati, kalau saya dikasih kopi panas langsung saya minum. Karena saya punya prinsip, jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Sangite. Saya di Bali ketemu bule. Bulenya tanya sama saya begini, kebetulan cewek. Saya mau tanya sama Ustadz, kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Dia tanya, kenapa agama itu banyak aturannya? Saya tanya pura-pura sama dia, contohnya apa Mbak? Islam itu banyak aturannya, apa-apa gak boleh. Babi enak gak boleh. Bahkan di Indonesia begitu ada orang bikin rendang dari babi, marah-marah. Maka saya bilang, sejak kapan rendang punya agama? Saya dihajar lagi, dasar Miftah pekok. Pekoknya payu kok. Banyak kemudian yang menurut orang-orang ini tidak masuk akal. Babi enak gak boleh. Kalau saya jawab, kenapa babi diharamkan? Karena mengandung cacing pita, jelas salah. Karena babi itu tidak mengandung cacing pita, tapi mengandung anaknya. Lah masuk anakmu. Minuman keras yang menurut mereka enak diharamkan. Perempuan dipenjara dengan aturan. Harus ditutup auratnya, berjilbab. Mau mendekatinya, bahkan untuk menyentuhnya harus halal dengan akad. Ini perempuan. Lah menurut orang-orang yang rasional, sok rasional seperti orang-orang ini, mereka bertanya, kenapa agama kok banyak aturannya? Saya jawab apa waktu itu? Iya, agama itu didesain banyak aturannya. Kenapa? Karena manusia banyak maunya.
Kuwi cangkeme ngopo kuwi? Oh, lungguh Mas. Tolong yang di depan duduk. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Kamu jangan duduk di situ, jangan berdiri. Kalau kamu duduk di situ seperti hari Minggu, nggak masuk. Nah, agama ini didesain untuk membuat aturan. Kenapa? Karena manusia ini terlalu banyak mau. Jangankan agama loh. Nggak ada satu lembaga atau konstitusi pun yang tidak ada aturannya. Pasti ada aturannya. Contoh, Pak Bupati di kabupaten, pasti ada aturan. Ada rule of the game, minimal ada SOP-nya. Polisi yang punya kuasa, punya senjata, ada aturannya. Maka untuk menegakkan aturan dibuat Propam, Divisi Provos dan Pengamanan. Makanya walaupun punya kuasa, punya senjata, tidak boleh semena-mena. Seperti kasus terakhir, ada polisi nembak polisi di rumah polisi, ditangkap sama polisi, diperiksa sama polisi. Sing mumet ndase polisi. Artinya apa? Polisi yang punya kuasa saja tidak boleh semena-mena. Harus tunduk kepada aturan. Yang perlu saya ingatkan hari ini anak-anak belajar medsos. Kamu bermedsos juga ada undang-undang walaupun tidak tertulis. Maka saya selalu bilang, kalau kamu posting, postinglah yang penting. Jangan yang penting posting. Jangan posting yang hoak. Kayak kemarin yang rame itu apa Pak Polisi? Awas, naik motor pakai sandal jepit ditilang. Itu hoak. Saya pastikan itu hoak. Itu hanya himbauan. Bagi yang berkendara motor jangan pakai sandal. Kenapa? Karena kalau terjadi insiden dan kecelakaan bisa lebih parah dibandingkan yang pakai sepatu. Lagian kalau Pak Polisi takut kalau lihat ibu-ibu naik motor pakai sandal. Kalau ditilang jika sandalnya nginapuki cangkeme polisi nih. Wong wedok dilawan. Wong wedok niku rating nengen menggok ngiwa sih. Ki ratinge neng ndi menggoke neng ndi wong wedok. Apa meneh wong wedok sing nangkep polisi lanang, tetap sing salah polisi lanang. Kenapa? Karena perempuan enggak pernah salah. Pak Bupati kalau aturi iki. Wong wedok niku kalau wong wedok niku lucu. Ciri-ciri perempuan itu kalau disakiti enggak pernah lupa, kalau menyakiti enggak pernah ingat. Itulah perempuan. Nggih ta? Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu loh. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah. Luweh parah. Makanya kita dilahirkan di dunia ini pun juga ada aturannya. Aturannya apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan jun kecuali untuk beribadah. Berarti apa? Aturannya kita hidup untuk beribadah. Nah, mekanisme beribadah itu juga diatur. Bagaimana kamu bisa beribadah? Makanya kalau orang yang hanya mengatakan saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Al-Quran dan Al-Hadis banyak kemudian peraturan yang tidak dibuat rinci. Makanya apa yang disampaikan oleh Al-Quran, kemudian diterangkan oleh hadis, kita belum paham oleh hadis, dibutuhkan ijma' dan qiyas. Makanya saya dulu ketemu Pak sama orang-orang yang luar biasa, mereka mengatakan apa? Kiai NU itu kalau ngaji tidak pernah kembali kepada Al-Quran, tidak pernah kembali kepada Al-Hadis. Beda dengan kami, saatnya kembali kepada Al-Quran, saatnya kembali kepada Al-Hadis. Saya ditanya, respon Gus Miftah, ya.
Kiai NU nggak pernah teriak-teriak saatnya kita kembali kepada Al-Quran. Kenapa? Karena Kiai NU tidak pernah meninggalkan Al-Quran. Kenapa kita tidak teriak-teriak saatnya kita kembali kepada Al-Hadis? Karena orang NU tidak pernah meninggalkan hadis. Orang-orang yang mengatakan saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Karena mungkin selama ini mereka meninggalkan Al-Quran, meninggalkan hadis. Milom balik. Kayak saya dulu seminar Pak, sama orang-orang itu. Mereka kan kalau ngaji biasanya pakai PowerPoint. Pakai slide, pakai PowerPoint. Saya nggak pakai apa-apa. Inilah kelemahan Kiai NU. Kalau ngaji nggak pernah pakai PowerPoint. Apa jawaban saya? Iya. Kiai NU tidak pernah menggunakan PowerPoint. Kenapa? Karena orang yang menggunakan menggunakan poin. Karena mereka sadar diri, mereka tidak pernah punya power, mereka tidak pernah punya poin. Mila kowe dadi bancer pede le. Neng kumismu dikerok jijik. Tapi nggak apa-apa. Kalau punya istri, punya suami berkumis, pertahankan. Fik dia lele, bukan buaya. Iki yang ngono jijik banget. Saya itu kalau delok kumis geli Pak. Karena kan ada hadis yang bunyinya al-khamsatu minal fitroh. Fitroh itu ada 5. Yang pertama khitan, sunat. Yang kedua ngetok kuku, yang ketiga ngerok kumis, yang keempat mencabut bulu ketiak. Jadi ibu-ibu suaminya mulai dari sawah, turu, cabut kelai, sunnah Rasul. Paling gebuk cangkemmu yuk. Kemudian yang kelima, mencukur bulu kemaluan. Tapi ingat dicukur dewi. Jangan dibawa ke salon. Engkau digawa ning salon. Pak Bupati mau apa Pak? Cukur. Cukur apa? Rebonding sisan ya. Menjijikkan. Makanya bocah-bocah Ancor Banjar bangga li dadi wong NU. Walaupun kamu duduk di bawah tanpa tikar, gak apa-apa li. Insya Allah pulang pengajian saya doakan little body. Siliti gatel keleban wedi. Iki yang ngono banser wetenge gede iki. Aja lemu-lemu ser. Di Jogja itu ada pernah penelitian survei di rumah sakit. Dokter memberikan survei, akhirnya mengeluarkan keputusan. Wong lanang sing wetenge gede biasane manuke cilik. Lah hati-hati. Ya hati cilik ana. Ya Allah. Kita wetenge gede, begitu dibuka isine mung kaya pentil. Loh, ana sing lemu ning kene. Makanya Gus Miftah slim perutnya. Karena manuke gede. Buka matamu, buka lho. Cangkeme ora dibuka hoak. Nah, agama hadir untuk memberikan aturan. Manusia lahir sudah langsung diatur. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Untuk beribadah. Tugasnya apa? Ini jailung fil ardi khalifah. Lah, sekarang yang menjadi persoalan itu Pak Bupati, banyak orang salah tafsir tentang khalifah. Sehingga kemudian apa? Hari ini banyak orang yang berpikir Pancasila bukan sebagai ideologi yang tepat. Tidak mau hormat merah putih. Tidak mengakui bentuk negara kesatuan Republik Indonesia. Terprovokasi dengan paham-paham yang diimpor dari Timur Tengah. Contohnya khilafah. Ini fakta terbaru sampai ngeri kalau saya kasih tahu. Pemerintah Arab Saudi secara resmi mengeluarkan keputusan. Dai, ulama yang berbicara khilafah dan pengen membangun sistem khilafah, apa keputusan pemerintah Arab Saudi? Penggal dan pancung kepalanya. Sehingga kalau kemudian di Indonesia hari ini ada pihak-pihak yang mengatakan Pancasila sudah tidak cocok dengan Indonesia. Sistem khilafah adalah sistem yang paling tepat.
Ini penafsiran yang salah terhadap ayat inni jailung fil ardi khalifah. Lah hari ini lucunya apa? Kalau kemudian kita lahir untuk ibadah, supaya ibadah benar kita punya aturan acaranya adalah ngaji, ya tentunya ngajilah dengan cara yang benar. Lah ngaji carane sing bener niku pripun? Golek guru. Makanya kenapa dalam kitab taklim disebutkan al ilmu bila syaikhin fasaikhuhu syaitan, ilmu tanpa guru-gurunya setan. Lah lucu lagi di Jawa Timur ada kecenderungan. Kalau kiai modelnya kaya dukun saya masih bisa terima. Tapi di Jawa Timur sekarang dukun malah dianggap kiai. Kan ganco. Ngono ku ya percaya loh wong Jawa Timur iki. Saya itu heran Pak Bupati ya, Jawa Timur itu kan kental dengan NU banget, kota santri. Tapi banyak dukun yang lahir dari Jawa Timur Pak. Dulu di Jombang ada dukun cilik Ponari. Sekarang Ponarinya sudah tutup, malah akhirnya dijual di mall, Ponari Sweat. Dulu di Probolinggo muncul dukun penggandaan uang. Kanjeng Dimas taat pribadi. Boyoke diusek-usek piuk metu duite. Saya ditanya sama jamaah Gus, minta bisa enggak menggandakan uang? Enggak bisa. Menggandakan istri insya Allah. Enggak. Santai Bu, saya tipe suami yang setia. Walaupun istri saya mau dimadu. Abah saya siap dimadu, syaratnya asalkan Abah mau diracun, matamu ngamu. Masuk mbahmu, masuk. Kalau Pak Bupati nanya saya madu asli apa palsu, tanya saya Pak Bupati. Saya bisa membedakan, saya ahlinya madu. Madu taruh di botol, digoyang-goyang, dia kocak berarti palsu, isinya air. Madu taruh di atas meja, dirubung semut palsu, berarti mengandung gula. Madu bawa pulang, istri marah asli. Ra percaya jajalan. Kapyok cangkemmu. Saya kemarin ngomong sama Pak Bupati di Arab. Lah kalau saya pengen menikah lagi Pak Bupati, saya pengen menikah cewek Arab. Loh kenapa Gus? Karena kalau istri Arab saya marah, serasa mendengarkan tartil Quran. Efek, sadaqallahul adzim. Wis gini we, aturane piye? Ini we. Aku dikancani bocah-bocah iki. Ayo rene iki. Sapa iki? Cil, rene Cil. Pripun, Mbah? Rene. Percil. Tak kenalke, gini. Siap. Ini le, percil gini. Iki Cak Percil. Iki jenenge Cak Kentut. Siapa jenengmu? Oh Kuntet kok Kentut gitu. Sorry Dad. Tak takon, sing sebelah kanan iki lanang apa wedok? Cek lanang, Mbah. Lanang kula, Mbah. Kayak malah, napa niki Bu? Makhluk jadi-jadian. Ayo le disapa dhisik le, jamaahmu le. Nggih. Assalamualaikum. Sing bener toh salam ra bener iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat nggih, Bu? Kowe ngerti ra le? Dalam. Aku pengajian sak nggon-nggon iki. Nggih. Mung ning gempol sing ning meja ora ana tisune belas iki. Tak lirik endi? Sapa panitiane? Cil. Reken aku lho, sampun padha niki. Kok yo kesusu lho. Ini. Ampun. Aman. Nek abahe kereng, rene abahe wedi. Piye Cil, kabarmu dina iki le? Alhamdulillah sehat, Bah. Lha saiki tak takon ya, kaya awakmu bertiga iki sebagai pelawak niki kira-kira abahmu lak ngomong babagan aturan. Nggih. Lah kalian bertiga itu ada aturannya apa enggak? Nggih wonten, Pak. Apa aturannya umpaman? Pokoke wonten kathah didum sithik. Wonten sithik nggih didum sithik. Oh, Terus gitu. aturane nggih namung niku kali. Tak takon, biasanya sing nampa transferan karo sing nampa amplop ki kuwi apa Percil to? Nika, Pak. Nah, aturannya piye biasanya pembagiannya? Nggih ngoten niku. Biasanya 50%. Terus? Mereka punya 100%, kula 10%, Bang. Niku mawon lah enggak lucu, potong 20%. Potong bensin, potong rokok pun lho, telas, Bang. Abre kancane tekor iki pripun ngoten lho, Pak. Tapi nggih mboten. Napa malih teng wilayah mriki, Bah? Piye le? Sae mriki, Bah. Wis lunas po? Alah,
Lah kula marep jenengan nih. Heh? Kula marep jenengan iki. Cil. Lah aku mungkin cerita ning Mojokerto. Nggih. Aku ingin tanggal 10 Juni diundang Pak Jokowi ning JCC. Oke, kula ngertos. Nah, ngerti toh? Nggih. Ngaji tentang ekonomi berkah bangsa Indonesia. Nah, Terus? sama pas pampres saya dikasih waktu 7 menit. Nah, 7 menit le. Nggih. Aku disangoni 150 juta. Masya 7 Allah. menit. Nyapa orang aja. Lah ning gempol Ribut ya. murah dinyang. Mbah piye Pak Suyanto iki wis. Sopo te panitiane? Burimu iki lho. Sopo panitiane? Pak Suyanto. Endi wonge? Apa wani rene? Lah iki lho burimu. Oh lah iki. Bah, percil ya. Lah iki. Piature to. Oh, ini Pak Suyanto, ini Pak Bupati, Iya, ini iya. omongmu ini. Lah nggih anu kok. Sing ngono-ngono Pak Bupati kuwi. dereng ya? Heh? Dereng. Dereng apa? Dereng nimbali kula kali jenengan. Oh, durung. Dereng nggih. Ning ngerasa lah kaya bupati ki rasa majaluki le. Lah pripun? Insyaallah pengertian dhewe. Ngoten. Dadi engko lak Pak Bupati nambah yo ditampa. Nggih, nggih, Pak. Ora nambah yo bupatine di WA. Nggih. Nggih. Mangke kula tambahi kebacut. Man iki mangke. Anu, ngisi-ngisini. Percel lu ngisi-ngisini, Bah. Dagelan kaya dagelan rapayu lho. Tawak-tawakne. Bicang napa to, Pak? Rupamu. Wih malah yo malah dromos rumah saku kok iso. Kan aku tau ngomong karo awakmu gitu. Nggih. Salah satu perintah presiden kepada saya melalui Mensesnek, saya diminta untuk membuat kajian kebangsaan di seluruh Indonesia. Leres. Makanya materi-materi pengajian pun selalu saya serempetkan ke masalah kebangsaan. Nggih. Kayak besok ini saya tanggal 14 sampai 16 di Medan, di Polda sama di Poltabes. Di kono, Poltabes Medan. Oh, sing waduh Medan ngaturi le. Bolno Polres Pasuruan durung. Dereng. Durung. Kapolresnya ya teko iki. Oke. Paling yo ndelek. Sini wae men masyarakat jamaah Pak Bupati niki warga masyarakat Gempol terhibur awakmu nyanyi dhisik wae. Lah. Lho Nyanyi. apa nyanyi, Pak kula? Nyanyi meneh kok. Aku pengen rungokke awakmu nyanyi. Hengki iso nyanyi ra Hengki? Hengki niku kok nyanyi to, Bang. Wis sagete ngubetne BPKB-ne kancane kok. Kuwi rasa mbok omong-omong iki masalah pribadi kok mbok omong-omong iki lho. Kuwi isone ngubetne BPKB-ne kancane kok nyanyi lho sampean Kuwi kok. nyoto, Heng, ngono Kuwi kuwi. nyotor masa Nyoto. kuwi. Kowe iso nyanyi apa Heng? Kula Ketake Hengki iki iso joget tanpa itu ya? Saged, Pak. Loh, Lho, jangan kertas nggih. Urung tau ngerti aku. Hah? Duh. Loh, Aku kok krungu kabar jenenge Hengki iso joget tanpa ditabui. Alah. Mboten usah ditabuhi balon niki teng lawang 3 tahun lho, Pak. Oh alah. nyapa? Kok sering lawang iki lho. Anu, pun enten sing sanjang dateng jenengan, Bah. Tuh, aku mau dikabari. Kamu kabar. Hengki iso Biasa, Pak. joget tanpa ditabui. Tapi jumeneng lho, Bang, mboten apa nggih. Ora apa-apa ngadeg. Mohon izin Pak Bupati. mboten Ibu-ibu pamer. suka percil berdiri apa duduk? Itulah perempuan Pak Bupati. Heng, Di mana-mana suka yang berdiri. kowe aja ngisi-ngisini grup awake dhewe. Aja. Nek abahe nek awak pancen duwe Keahlian. kepinteran, keahlian Iya dudono. iya iya sabar to aku. Dudono. Aku iki ra tau pamer. Lah iya. Mohon izin Pak. Ya. Pak Bupati. Buktekno dudono kemaluanmu, Kemampuan. Tak kemampuanmu. sewadak dilosor kowe malah ngisi-ngisini CS ku iki. Sorry Mas, sorry Mas. Potong 20%. Lho. Eh, Kleru. iki mau wis min masa mbok potong neh. Kleru omong kok kowe. Ayo, Dang. Ngadeg kok. Niki hormat. Nah, iki lho. Hormate sik. Delong tong. Nah, niki delong tong. Lah, delong tong. Delong tong niki lho, delong tong. Sing sae niki lho, Pak. Senyum sik, senyum. Senyum. Nah, Ah, yang ngono senyum. sawange kan ketara. Mata kanan dibuang kanan. Ah. Mata kiri buak kiri. Kira no goblokmu. Ayo Sinta ayo. Ayo, tok tak tok ding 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 dang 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 dong dang dong a e huk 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 Asik ngoten niku lho. Niku Pak. lho, Mbak. Itu suatu kesenian Lah, niku. niku tasih alon dereng cepeten niku, Mbak. Jajal lah. Tempone agak diundakke titik. Oh, iya, Saged, saged. saged. Heng, sing ngono ting tegas. Tok tak tok ding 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 dang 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 dong dang dong huk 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 huk. Nah, niku. Suatu contoh menika tarian segawon menika.
Asli. Asli banget. Gila nari segawan itu emang menghayati banget ya. Nggih. Ya, Kita niki berarti awake niki mengandung musik lho, Mbak. ora Hengki ngono lho. Nari segawan kok menghayati Nggih. banget. Kok sakit? Pertanyaanku siji, apa Napa? Hengki ki sebangsa asu? Ini kan Pleki ya. ini kan mboten percados, Mbak. Niki mengandung musik, Mbak. Ini lah Hengki pinta takoni Heng. Pripun, Pak? Kowe ngerti ra? Hewan pemakan tumbuhan jenenge apa? Nggih herbivora, Herbivora. Pemakan daging jenenge? karnivora, Pemakan segalanya jenenge? omnivora. Lah kanca mangan kanca jenenge? Asupora. Lah iya. Ngaraine ngasun. Genah nek kanca kok dipangan dhewe. Pak Bupati, pelawak niku sok mlebu surga. Amin. Ning iya ning cangkeme mampir neraka. Nyapa ya itu? Nyapa to nek mampire barang Gurine iki lho. Diwasen. Mesti mampir. Oh. Iki makan apa? Matur le. Nggih, pripun, Ya, iki sekalian cacah bazar basa Jawa sing apik ya. Sing bener kula iki matur apa kula dawuh? Sing bener iki kula matur apa kula dawuh? Matur, Pak. Matur. Nggih. Kula iki lucu Pak Bupati. Kan kula lak bodho open house, ana jamaah teko. Sak rombongan, Gus, kula makili kanca-kanca badhe paring dawuh. Wis nganu kae ngempet guyu kae. Ngomong bla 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 bla, kanthi menika monggo salajengipun Gus Miftah kula aturi matur. Ya Allah. Jadi kula dawuh jenengan matur. Bocah-bocah Jawa cah Pasuruan le ya. Wis gaul-gaulmu jangan sampai melupakan kearifan lokal. Salah siji napa basa. Minimal karo wong tuwa. Mila lak ndelok bocah cilik ngomong karo wong tuwa kowe iki wetengku keri lho. Ya mila kudu basa. Mila kula iki lak ngomong kasar iki mung ning panggung. Lak karo bojoku aku basa kok. Yo aku basa. Aku lak mlebu kamar langsung kula ngomong karo bojoku kula matur, "Bunda, Abah dalu menika pengen dahar kerutuk." Ngono. Mangan kerutuk. Oh, ngoten. Awakmu ngerti ra kerutuk? Protore pakan manuk. Pak. Nah. Wong wedok-wedok buru sadar lho, Heng. Guyune keri. Pertanyaane ngene. Lah kula ngomong dahar iki bener napa salah? Salah. Kula maem jenengan dahar. Ngoten lho. Kula matur jenengan ngendikan. Jadi ini kamu walak-walik. Lah bocah-bocah nom tetap sak gaul-gaul kuwi le. Bergaulku dengan artis, ngajiku dengan orang-orang yang semua level tetap menjaga kearifan lokal. Napa basa? Mergo basa niku wonten Al-Qur'an dipun sebataken. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha ada. Artinya apa? Akan diterjemahkan oleh Kuntet. Dan Sewadak delasar malan. Lah iki seneng. Lu salah. Basa Jawa iki penting. Kuwi apa? Dadi wong ya aja nganti ilang Jawane. Kuwi apa, Tet? Masa ngono kuwi? Al-Qur'an ning ayat 13 surat 20 sing ngono ne golekno dhewe. Kok rumah sakit. Wong ki mbok paham karo abah nderekne wis taun-taun. Pirang-pirang tahun nyantri karo aku ora ngerti. Nyang pirang khairunas anfahum linnas. Masya Allah, Bah. percil. He mondok nih. Jelas, Pit. Kowe jelas mesti muridé Gus Samsuri. Samsudin. Samsudin. Lah iki tanggane Samsuri. Arek iki. Mancing-mancing nih, Habibmu lho mancing-mancing. Wis kene iki ngempet-ngempet ngono kuwi. Niku mati. Tak takon. Samsudin ki arek ngendi? Blitar. Blitar. Percel arek ngendi? Blitar. Oh ya murite berarti ki murite. Jelas kowe, jelas, Sil. Nek Blitar niku lagu Samsudin. Nek Pasuruan niku Gus Samsodik. Monata. Kuwi penyanyi. Ode tuwane rambute kok. Ngopo? Mikmu elek. Niku mati. Ya maklum anggarane pas-pasan kok lele. Iki lho bedane cewek karo sound system le. Pripun? Cewek sound system diragati oke ketok wujute. Nggih. Cewek diragati oke diuntal kancane. Wis. Wong kaya ngono mosak masuk ae iki. Padahal raine cah kayak dina Minggu le. Napa, Pak? Ra masuk. Nah, saya kira ngomong aturan ya le. Kayak Jawa ki mau. Kula niku belajar otak-atik. Kenapa wong ngomong Jawa sing alus melu mati ki lho. Sabar, Bapak. Sabar. Mas, Mas. Iki cel wonge cel. Sabar, Bapak. Pun, Bah. Arek-arek. Hei, kopi kuwi tak ajar kowe. Kowe iki lancak men. Ya, bos.
Menging malah arep ngombe Timbang kopi. ini kutah iki tak benak niki senggol-senggol ngene iki mau. Apa lho, Mbak? Timbang ini kutah lho, Bang niku. Untung degane ora tak ombe. Aku mung ndonga muga-muga ini menesu. Jal takono Pak Kapolres. Nggih. Mateni tukang son ki ono pasale apa ora? Jadi qaulum ma'rufun bahasa sing apik, ngendikan sing apik iku khairun. Luweh apik min sedekah daripada sedekah yatba'uha ada yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Jadi wong ngendikan sing sae niku luwih apik daripada jenengan sedekah tapi ra ikhlas. Apa meneh nganggo muni-muni. Niki mumpung ngomong sedekah Pak Bupati, sadurunge ngomong aturan mau. Niki kula suweneng le acarane santunan anak yatim. Santunan anak yatim. Mong sing tak suwun siji nggih. Santunane ki apik, tapi kadang-kadang carane kurang apik. Kula niku mboten rido nggih. Lak jenengan santunan anak yatim dadak diceluk ning panggung. Jujur mawon, ndelalah napa sing kula aturke kok didhawuhke kali Kiai Anwar Mansur Lirboyo. Aja diwirang-wirangke bocah yatim. Soale kula niku nyuwun sewu, tau ngrasake dadi wong ra duwe. Dadi wong kere. Wong kula mbiyen arep rabi niku belas ra duwe apa-apa, Kanjeng Nabi rabi karo Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Gus Miftah mas kawine 20 ekor tengu. Mosok tengu. Wah, goleke malah angel nggih. Kowe kok ketoke ngenyek banget to kowe. Kowe ngopo yang ngenyek banget ki? Ya arep rangel piye tengune ndelik. Oh alah, rabi iso tengu lho. Tengune digo manuk. Lah saya berharap kanca-kanca panitia ini menjaga psikologis anak yatim. Caranya bagaimana? Kalau saya sendiri ketika menyantuni anak yatim cenderung tidak saya panggil tapi kula sowani. Panitia, ya ora apa-apa ning kene pengajian anak yatim. Tapi pemberian santunan kepada anak yatim ora usah dipamer-pamerke ning ngarepe wong akeh. Siji, menjaga kehormatan anak yatim. Apa rumangsane mung nampa 100-200.000 dadak nunggu dipamer-pamerke ning panggung bocah yatim niku mesti seneng. Urung mesti, Pak. Betul. Nomor 1. Nomor 2, lak bocah duwe mental kere. Mental ini akan terdidik sehingga setiap Muharram dia akan nunggu-nunggu diundang untuk santunan. Ini juga pelajaran bagi ibu-ibu. Awakmu aja ndidik anakmu dadi mental kere. Begitu bodoh dulure teko Jakarta, ibuke mulai cerewet, kele njaluk duit karo Pak Demu mulih ke Jakarta. Niku mental kere. Lucune napa? Begitu duitnya ngumpul, dihapusi karo mbokne. Leh, duitnya ibu simpenke, ditabung. Itulah Pak Kapolres, pertama kali seorang anak punya pengalaman penipuan investasi bodong. Rungokno wedok-wedok lho, diomong malah guyu. Lho, kene ndi Bude? Muangsol. Oh, nggih. Bar nguyuh kok ya. Belet tok. Pikirku ning ndi, Pak? Nesu paling golek tengu. Ora ngerti lho tengune digo manuk, Wuk. Terus pripun, Pak? Lah maksud kula santunan seperti ini ya kita lanjutkan. Mong kula suwun caranya lebih elegan, lebih terhormat. Kula dhewe iki nyuwun sewu Pak Bupati. Saya memahami betul hadis yang mengatakan ana wa kafilul yatim hakada fil jannah. Saya dengan orang yang mau ngopeni anak yatim seperti 2 jari ini di dalam surga. Kenapa 2 jari ini, Le? Karena berdekatan. Ngaten. Nah, jadi wong-wong sing kafil anak yatim itu besok di surga akan berdekatan dengan Kanjeng Nabi. Tapi persoalannya adalah tidak hanya sekedar santunan, tapi how to do-nya. Lah bahasane tiyang pesantren kaifiyahnya mbok digawe sing memuliakan anak yatim. Kula niku ngopeni bocah yatim mboten kula hitung. Kula dhewe wegah lak kon gawe panti asuhan. Soalnya napa? Kula niku banyak mendapati sing jenenge panti asuhan itu sakniki rata-rata gampang gawe plakat panti asuhan, anak yatim dikumpulke, begitu ngumpul tinggi bahan gawe proposal. Nggih njaluk ngalor ngidul, begitu duitnya ngumpul orang nggih ngopeni anak yatim, malah nggih tuku mobil, nggih wirawiri pengasuhe, ditulisi panti asuhan Aldremisi. Lah kula dhewe iki lara ati.
Kudune sing jenenge panti asuhan iku pengasuh ngurusi ngopeni anak yatim, ora kok anak yatim malah ngopeni pengasuh. Saniki anak yatim malah dimanfaatke karo pengasuh. Mila sing jenenge kafil itu orang yang bertanggung jawab dengan anak yatim. Kula wene contoh Pak Bupati, kula niku ngundang bocah-bocah yatim teng pondok kula. Tak jak mangan, mulih tak sangoni, tak amplopi. Dugi panti asuhan amplopi dijaluk karo pengasuhe. Kan dancuk. Nggih. Nah dancuk niki. Halah melu-melu. Pisan wae. Apa lho? Aku nesu lho, Tet. Nesu-nesu ora usah ngomong joncak jancuk. Lha kok malah bulan-balen iki lho. Dadi anu Pak Bupati. Pas haule Mbah Wahab Kasbullah niku kula kayak ngaji. Yang hadir presiden, ada Pak Kiai Said waktu itu, ada Pak Ketua PWNO Jawa Timur Kiai Mustamar, ada Bu Khofifah, ada Bu Munjidah Bupati Jombang. Ada Kiai Mustafa Akil dan beberapa kiai yang lain termasuk Kiai Hasib pengasuh Tambak Beras. Lah, kula niku kejatah ngaji paling suwe liyane 5 menit kula 40 menit. Lah, mergo ning ngarepe presiden ning pondok pesantren aku belas ra misuh le. Rampung ngaji aku diparani karo Kiai Hasib. Kiai Hasib nesu karo aku. Gus, aku gelo karo awakmu. Lah napa Kiai? Mosok ngaji 40 menit belas ra misuh. Ya bijal ki aku. Jadi aku bengi iki misuh iki minangka panyuwunane Pak Bupati. Nggih, Pak. Gus, Jan mul Pak Bupati ini jan soro banget. Jan soro banget. Nggih. Aku tak wedangan kowe nyanyi dhisik. Nggih, aman, Pak. Ngapunten lho, Pak. Jenengan Gus. Nggih, monggo niki lho, Pak. Kula sing dereng. Jenengan Lancang perci lancang. Arek iki entek ya bae. Ya, apa lek lagune le? nadane, Pak. Ya. Nadane. Apa? 1 3. Iki lho njolak njaluk kaya mbayar ya. Ora urun nek cerewet. Cerewet wedok-wedok lho, Pak, sing cerewet lambene iku. Nyecret. Kula ra ora di anu sembadani lambene modot ngono Mas aku. Padahal Tet kene. Apa nyanyi lagune si Hengki kae? Sebut Napa? Ono tangis kelayung-layung tangise rondo atine bingung. Nangis awan bengi turu dhewe ra ono sing ngancani. Apik men to iki. Ditumpaki arang-arang. Mboten ngoten. Ora ngono lakune. Ora ngono ya? Ora ngono kae ya. Mboten ngono niki nyanyi ora. Ha lagi liwira-wiri lho cah iki. Piye? Diomongi. Wis Kuncine apa? nang dhuwur lawang ya lek. Ora iso mlebu to kowe mau. Bolak-balik kuyuh. Ayo, mbok ombe tegane. Lho. Dari ku awakmu lho. Ini memang sapa? Apa Mbak Sugeng? Dari ku awakmu sing ngombe. Tak lirik dari ku awakmu. Sinaku sampe. Abahe tiba sing ngombe. Lancang lumayan. Mas. Ora apa-apa le. Aku wingi ngaji ning Surabaya ta, Cil. Nggih. Ana wong getak aku ngombe degan mulih wonge setruk. Teng Surabaya teng mriki mboten. Sawangan.